Bijakrangde ia. Ia chamos ge·gni donga mo. Chamos ge·gni donga. Indakgimin angade chi ia bijakkorangde sablok ja·ja. Ia chamoschi sae saeming cha·enga. Iaba na·tok baring baltisa ong·a. Iako iano saeming cha·enga. Dakeming tango angni ripengrangba sakgni ia biapon mi cha·na gita re·bagen, song 1 bajio. Indiba anga ia neng·takenga, anga kam ka·aniko. Aro ino saksan kam ka·enga, unigimin anga cha·suengjok okkriani gimin. Tang bisongni reaction-ko nina gita, maikai bisongara kusi ong·a, namnika, uko na·simangna mesokatgen. Bisongni babasri ia. Iani bomo me·surangba dongja, uamang me·surang dongja. Iade mi, mi ia, bisong pringo mon·cha cha·angjok. Dakon 1 baji song cha·taigen. Mai bijak song·a nina. O, bijak ia. Bisong ia. Ena a·kamko a·chingming gapamo. Na·kam gapani agana. Bisong me·su dongpajamo, indake me·su dongjanike song·e cha·aha. Tang bisong sakgni re·bagen, dakeming anga bijakko, angni bijakrangko anga done cha·sugen. Bisong maitai kusi ong·a, uko nikna gita man·gen. News taribo ne? News hai. Ia baring plate na·tok song·gipa, da·si angni agansoonde bisong da·o cha·na minjok. Ia ka·rek na·kam. Na·tok. Na·tok we. Ia mesok ida. Ha? Ia mesok ia. Baring plate. Namnao dia. Sina angna na kamba ta na aba chakin. Ha? Oh, iya, bisa. Ini dah. No dona hai a·song, a·song maiko agan skama? Nang bijakara. Ha? Ai, samanjok, samanjok. Samanjok. Na·song dona saba. Na·song maiko agangen sa? Maiko agangen manide na·tok mingde baring belat alu song·e ra·bani gimin bijak dongjani gimin. Mitelaijok. Pada agangen mo, mitelaina gen. De, de, de. Bomira. Bo bisong da·sian a·song bisong mitelgen ma·siar mo, da·sian a·songna agana gita. Bisong bijakrangko donsonigimin mitelenga nangko. De.